Seachas go scéalta na seachtaine Tuairisc, seachtain inar éire Joe Biden as Ross Uachtarachta Stáit Aontaithe Mheiriceá. Thug Biden a bheannacht don Uachtarán Kamala Harris a dtéir go ndéanfadh sí anúchan apáirtí don toghchan Uachtaránachta a hiarú agus a bhuachan. Fáil seachtaide an seachtain seo a léirí go bhfuil ag teip ar an aonad mar bhuanla don toméidechas. Sa tuairiscáil taide nua a comisiúneach mar chud de Urbert's policy don éidechas lán Ghaeilge, moltar gan aonad Ghaeilge a bhhanú is scoil na béarla níos mó. Tá als chomála fhíseán againn a bhí níos an scéal go léir. Tá sé fógar ag éimeán na cuid an tír air Gaeltachta agus duine go na polúirí is mú a bhí lúta le cás na Ghaeilge agus na Gaeltachta ó bhhanú an Stáit nach mbeidh sé ag seasamh sa chéad oltáchan eile. Leabhar sé linn faoin gine mór agus tá chuirsí sinnta ag polúirí agus daoine eile is síl na Gaeilge faoin éireachta tá foca ina dhéige. Tá tús cur le cluiche Oilimpeacha fiche ceithre báras na Fraince. Tá céitiúcha tríliú chlásaí ar na hÉireann i báras an éireann is mó riamh as an tíir se a chuirchaigh na cluiche Oilimpeacha agus tá anhainínta tír go mbeidh buin a bhaile leo. An just mála ba cluiche ceannis pelle na hÉireann idir gaileach ardhacha ar siúil an zéir seachtaine seo. Bhí ar golúnithe Martin O'Keara agus Dara Cnéide ag córa faoin cha a bhaith ar an barc imirthe. Bhí neart eile an faoin glutha mór agus ba Tuairisc ó Forca Chrócaí ar an suíomh ar núnach agus chuirsí sinnsa ar bhua gascúil na ngáilbhach leúna dé. Tá sin lug agus níos smú ar Tuairisc.